Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 7 Out. Nou demar bilten avek bann gran tit laktyalite. Minis Tourizm in konplet son dezyenm vizit lo Praslin, in vizit plizyer pti lotel Grand Anse e dir ki tourizm lo sa zil pe perform tre byen. Peser bor Anse Boileau ek Anse La Mouche i aprezan kapab zwenn lasosyasyon peser ki'n fek formen e ki'n lanse ofisyelman ozordi. Viker Zeneral Legliz Katolik in dir ki legliz pe reflesir lo serten sanzman dan lafason fer keksoz akoz pandemi COVID-19. Prezidan Ramkalawan in donn en interview avek Mauritius Broadcasting Corporation pour donn leklersisman lo son komanter ki i ti fer sa semenn lo travay dan Parlman Morisyen. Annou war bann detay sa bilten aprezan. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, i tre ankouraze avek nivo standar bann pti letablisman touristik lo Praslin. Menm avek sitiasyon pandemi COVID-19, serten pti lotel kot minis ti vizite ti 90% plen. Me difikilte mazer ki sa lendistri pe rankontre i problenm travayer, gomon lo lans e tapaz lanmizik. Minis Sylvestre Radegonde ti zwenn avek plizyer propriyete pti lotel Grand Anse Praslin dan kontinyasyon son vizit familyarizasyon lo sa zil. In anvi vwar pour li menm ki mannyer bann pti letablisman touristik pe readapte e anmenmtan diskit fason ki Departman Tourizm i kapab siport zot. Minis Radegonde i dir ki mazorite bann pti lotel laba i tre o nivo e zot pe fer tre byen. Par kont, pli gro konsern ki'n ganny souleve pandan son vizit i problenm pour sa bann letablisman ganny travayer. Bann letablisman ki mon'n vizite osi, an grann mazorite, i bann pti letablisman ki lo en o nivo. E sa osi i donn mwan lankourazman. Tre o nivo. En lot keksoz ki kler osi ki bann pti lotel, ankor isi, parey nou'n dekouver Anse Royale de semenn pase, pe fer tre byen. I annan ki zot occupancy i par lao 75%, 80 menm. Donk, sa se bann keksoz pozitif. Minis Radegonde i dir ki tapaz lanmizik in vin en nwizans pour bann touris e rezidan. I ti osi vizit en bout lans ki pe ganny afekte avek en kantite gomon. Par kont, pli gro konsern ki'n ganny souleve pandan son vizit i problenm pour bann letablisman ganny travayer. Bann lotel sakenn pe sey fer mannyer poach, parey nou dir. Bann travayer ozordi ki pe gannyen, mon bezwen en barman, mon pran li kot sa lot letablisman, mon bezwen waiter, mon ale, mon pran laba. So, i bann dimoun ki deza dan lanplwa dan lotel ki pe sirkile. Donk, manpower i en gro problenm, e mon krwar i en gro problenm across Sesel. E nou bezwen trouv en fason bokou pli koordonnen koman nou adres sa challenge. Minis Radegonde ti ganny akonpannyen lo son vizit par Sekreter Prensipal pour Departman Tourizm, Sherine Francis, e manm Lasanble Nasyonal. E en pti koreksyon, bann pti lotel lo Praslin i 80% plen. I aprezan annan en lasosyasyon pour bann peser bor Anse La Mouche ek Anse Boileau. Sa lasosyasyon ki ti anrezistre boner mwan pase in ofisyelman lanse ozordi. Dan sa lasosyasyon, i annan apepre 30 manm e regroup peser ki depan lo lapes pour zot viv e bann ki lapes koman lwazir. Jim Meme i en peser Anse Boileau. I manm sa nouvo lasosyasyon peser Anse Boileau ki'n fek lanse ofisyelman ozordi. Jim i krwar ki sa lasosyasyon i enn ki pou anmenn devan lentere peser Anse Boileau ek Anse La Mouche. Sa lasosyasyon i enportan pour nou akoz bann benefis ki i pou anmennen pour nou, prezan nou pe sey pouse pour nou ganny bann benefis, be kot SFA i dir nou si nou napa lasosyasyon, nou pa pou kapab ganny en lavwa kot SFA. Sa i mon benefis ki mon krwar pou anmennen pour nou tou peser Anse La Mouche ek Anse Boileau. Mwan mon anvi ki lasosyasyon i promot peser, as a chairman, konmsi ki tou dimoun i nou war ki nou pe fer dan nou distrik, parey tou lasosyasyon i fer dan zot distrik. E nou a pouse ki tou dimoun i vin zwenn ansanm konman en frer linite ansanm, ki napa okenn laenn antre peser, parey oparavan i annan, selman la nou ti a kontan ki tou peser i zwenn ansanm. Dan seremoni pour lans sa lasosyasyon, ti annan Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, Sef Egzekitif Lotorite Lapes, SFA, Nicole Elisabeth, Manm Lasanble Nasyonal pour Anse Boileau, Philippe Arissol, e lezot reprezantan gouvernman. Ti osi annan manm sa lasosyasyon, e ziska prezan, i annan apepre 30 dimoun ki'n zwenn sa lasosyasyon. Lasosyasyon i rasanble bann dimoun otour en proze. E la in rasanble zot otour en distrik. In fer ki Anse Boileau avek Anse La Mouche in finalman kapab bliy sa diferans ki annan antre zot. Akoz premye fwa ler mon ti vini, bannla ti dir, nou, nou Anse La Mouche, nou pa Anse Boileau. E la ozordi ler mon vini, mon war lasosyasyon peser Anse Boileau. Sa i en premye sikse. Pa tou distrik ki'n reisi fer bann keksoz. So sa, zot in met zot diferans par kote e zot in vin ansanm. Mon ti a kontan dir zabitan e bann peser toulede sou distrik ki nou pou fer tou pour nou kapab donn zot bann fasilite, bann lankourazman. Deza konmans kominike lo kote Anse Boileau, lapas, bann bwe ki zot in demande, bann navigational aids ki zot in demande. Lo kote gro proze pour Anse La Mouche, Anse Boileau, byen boner lannen prosenn, all being equal, nou pou donn zot en zoli proze. E mon pa anvi tro reveal sa too early, me selman i en proze multi-million rupees ki pou vin your way, e nou committed pour nou fer sa parey La Retraite, parey nou pe fer Anse Aux Pins, parey nou pe fer Cascade, parey nou pe al fer Baie Ste Anne Praslin. Chairman sa lasosyasyon, Randolph Valmont, i dir ki enportan ki sa lasosyasyon i kree plis linite ant peser Anse Boileau ek Anse La Mouche. Pandan sa seremoni, Per Colin Underwood ti osi beni manm sa lasosyasyon e bato lapes dan labe Anse La Mouche. Legliz Katolik i dir ki avek bann restriksyon ki COVID in anmennen, legliz pe pran sa letan pour revwar son bann fason fer, sirtou vizavi bann sakreman. Viker Zeneral i admet toudmenm ki i annan serten lenstans dan lanterman oubyen lanmes menm, par egzanp, kot bann krwayan e parfwa menm pret pa respekte bann regilasyon ki lasante i demande. I annan en pe letan depi ki legliz ansanm avek lotorite lasante ti tonm dakor pour aret ofer bann sakreman legliz. Sa i batenm, premyer kominyon, lakonfirmasyon e maryaz. Sa i akoz sitiasyon COVID-19 ki ti'n agrave. Viker Zeneral Legliz Katolik, Per Eric Léon, i dir menm si sif Minister Lasante in montre ki nivo lenfeksyon pe redwir, i annan ankor transmisyon kominoter. E sa i rezon akoz ki zot pe deside pour pa kontinyen ofer bann sakreman. Selman legliz, nou pe zwe, nou pe donn, nou pe give and take. Lanmes i ankor still fer. E vi ki lanmes i ankor pe fer, nou pran desizyon pour dir, be, pour le moman, batenm, maryaz, premyer kominyon e konfirmasyon, nou pa pou fer avan ler ki nou tonm dakor, legliz, nou tonm lo son regleman neseser pour nou fer apre. Mon krwar revizyon i kontinyel, en. Akoz COVID i sanz form, e de pli zan pli legliz i bezwen trouv sa kapasite pour menm al pli lwen ki sa ki Minister Lasante pe demande, pour ki bann sakreman i pa vin en landrwa kot en dimoun i ganny COVID ouswa i propaz COVID. E sa fodre Legliz Katolik fer sir ki, mon pe lans en lapel ek tou bann per, tou bann dimoun ki konsernen dan legliz, nou fer sir ki nou selebrasyon lanmes sirtou, akoz i annan ankor improvement pour fer, i annan serten lanmes ki ou war pour dir i annan keksoz ankor pour fer, e avan ki nou fer lezot sakreman, nou bezwen konsantre lo lanmes byen. Apre, pti a pti, nou pou ouver. Avek sa bann restriksyon ki COVID in anmennen, Viker Zeneral Per Eric Léon i dir ki legliz pe osi pran sa letan pour revwar son bann fason fer, sirtou vizavi bann sakreman. In pran premyer kominyon konman en legzanp. Premyer kominyon. Olye fer en premyer kominyon 60 marmay, why not nou pa fer, akoz premyer kominyon, se pa premyer kominyon, se kominyon. E i pas dan en lanmes. Why not dan sak lanmes, nou fer kat, nou fer trwa, menm dan lasemenn, e nenport ki lanmes. Mon krwar COVID i la pour fer nou vin revize, e kekfwa tir en pe bann parazit ki pe afekte osi bann sakreman e fason ki nou viv lafwa. E nou bezwen les nou ganny pirifye, mon krwar mwan. E se sa ki legliz pe pran letan pour li prepare, pour ki nou pa tourn back avek sa bann keksoz ki nou ti pe mal fer avan. Me nou retourn byen, e COVID i vin en sans dan sa ka, me pa zis en dezord. COVID nou pou viv avek toultan. E mon krwar legliz i bezwen annan sa kreativite, lenvansyon, ki mannyer i pou kontinyen selebre son lafwa dan COVID. Viker Zeneral in admet toudmenm ki annan serten lenstans dan lanterman oubyen lanmes, menm par egzanp kot bann krwayan e parfwa menm pret pa respekte bann regilasyon ki lasante i demande. Kot par egzanp i annan plis ki 15 dimoun dan serten servis lanterman e lanmes osi parfwa distans sosyal pa ganny respekte. I dir ki dan sa bann ka, legliz i sey son mye, tout an rekonesan ki i annan lespas pour amelyorasyon, menm sa i annan keksoz ki an deor zot kontrol. Lanmor, batenm, premye kominyon, maryaz, nou kontan fer lafet, me nou bliye selebre. Selebre i vedir kot tou sa bann partener i la e ganny respekte. Mon a donn ou en legzanp, en manrmay i fini fer premye kominyon, i antre dan lakour, dan son lenz premye kominyon, kwa ki pe akeyir li? En DJ avek en gro lanmizik for ki napa okenn lyen pour fer avek sa ki'n fer dan legliz. La i pe fer en boom, en party time, me napa okenn koneksyon avek selebrasyon. Lafet i en selebrasyon kot nou zwenn kanmarad e nou sorti la pli byen, pli gran, e donn nou gou pour nou kontinyen viv. E fodre ki nou lafet osi vin bann lafet kretyen. E mon demann bann paran, bann adilt pour respekte demars ki sa bann zanfan pe fer, ki spirityel, ki kretyen e ki profon. E enn fwa ki ou pa pe respekte sa, ou pe vyol en zanfan menm, ou pe abiz son drwa konman en zanfan, kot ou pe profit lo sa ki ete pour fer lot keksoz ki vin pa bon pour li e pa bon pour lafanmir. Lakonpannyen sekirite MARPOL in fer donasyon plizyer prodwi avek Sosyete Lakrwa Rouz. Sa donasyon i dan kad progranm Feed a Child. Bann prodwi ki sa lakonpannyen in donnen i bezwen de baz toulezour, tel ki dile pour zanfan, juice, diapers, custard, delwil, diri e plizyer lezot. Sa donasyon pa sorti zis dan fon lakonpannyen, me osi kontribisyon bann travayer ki'n ariv 36 000 roupi. Touzour okour prezantasyon, lakonpannyen in osi prezant en manman sorti dan distrik Grand Anse Mahé en sonm 5 000 roupi. Responsab sa lakonpannyen, Martine Aglaé, i dir i en proze pilot e zot annan plan fer li pour 26 mwan. I dir ki se distrik ki idantifye en endividi ki zot vwar i annan bezwen. Nou swete ki Red Cross i ava swazir bann dimoun ki vreman dan bezwen, bann dimoun ki vreman pe struggle, parey nou dir, pour fer de bout zwenn. E osi ozordi, dan en proze pilot, mon pe anonse, dan en proze pilot ki konpannyen i fer, nou pe konmans donn en lavaler 5 000 roupi tou le mwan pour 26 mwan, konmansman sa mwan, pour en dimoun dan sak distrik ki nou pou travay avek bann lotorite distrik pour idantifye zot. E mon kontan pour dir ozordi, nou'n travay avek distrik Grand Anse Mahé, e nou annan en manmzel isi ki ansanm avek lotorite distrik nou'n idantifye e nou pou donn li en sonm 5 000 roupi cash ki li i ava fer sa ki i krwar i bezwen pour son fanmir. E lapel ki nou lans avek sa bann tel kalite dimoun se pa servi sa larzan dan en fason pa apropriye, servi li pour sey, i pa bokou, me nou, nou pe sey nou mye pour fer en pti zes ki nou krwar i a ede soulaz sosyete. Mon bezwen osi dir ki sa donasyon isi ozordi, i pa sorti direkteman dan fon konpannyen. E la mon le remersi tou nou bann staff ki bokou isi prezan, ki'n fer sa zes solidarite, sa zes konpasyon anver sosyete, kot zot in kontribye en sonm 36 000 roupi, zis staff konpannyen, e apre nou konpannyen la nou top up sa ki bezwen pour ganny tou sa bann komodite ozordi. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in travay ansanm avek Martin Kennedy pour kapab organiz en progranm aktivite pour selebre Festival Zanfan. Proze Artist in Residence sete pour vwar diferan skill ki zanfan i annan. Bann zanfan ki'n partisip dan sa proze ti atase avek en ansenyan lar ou en artis pour kapab devlop zot talan. Pandan en semenn, bann etidyan in demontre zot travay. Gran venker sa proze i Alisha Niboret, sorti lekol segonder Rivière Anglaise. Alisha Niboret i eksplik son papa ki'n demontre dan son desen. Sa etidyan segonder Rivière Anglaise in ranport premye pri dan konpetisyon desen anba tenm Artist in Residence. Alisha ti resevwar son pri dan prezans plizyer envite ki ti osi enkli First Lady Linda Ramkalawan. Se Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ki ti prezant li avek son pri. En pri ki i dir i pa ti ekspekte. Mon desen i baze vreman lo sa dife ki ti arive Ostrali. E mon'n fer li en fason pour relye avek COVID osi. Nou war pour dir Ostrali in re-emerge apre sa dife, as if sa dife zanmen in arive. Prezan mon'n fer li relye ansanm avek COVID akoz Ostrali ti perdi en kantite zannimo e dimoun osi. Menm parey COVID, bann manm fanmir nou'n perdi e somehow nou pou re-emerge from sa COVID. Sitiasyon COVID in fini e tou nasyon i santi sa souf. Kot zot retir zot mask e pran sa gran souf. Sa i desen ki Libby Telemon in demontre. First Lady Linda Ramkalawan ki ti prezant Libby avek son pri. Mon ti pe montre re-emerging lo corona ki bann dimoun in ganny locked up e li pe esper letan pour li kapab sorti dan corona, pour li ganny son freedom, retourn viv parey nou ti pe viv avan ler ti napa corona. Trwazyenm pri in al pour etidyan Vijay International, Marion Brioche. E katriyenm plas i en lot etidyan sa lekol, Eva Assari, e Ashley Morgan sorti segonder Plaisance. Okour sa seremoni prezantasyon pri, in osi annan pri pour swa piblik. Desen demontre en garson ki sorti dan en fanmir ki'n met li byen lo semen lavi. Dan son parkour, i fer bann move desizyon ki anmenn li ver prizon. Sa i desen ki etidyan segonder Rivière Anglaise in demontre. Dan son letan dan prizon, in asize ki'n ganny sa letan pour reflesir lo son bann desizyon ki kekfwa en zour ler i ganny large, ki kapab sanz son lavi, refer keksoz, se hope ki kapab pas en pli bon lavi. Ki mesaz ou pe pase par deryer sa? Mon pe pli pas parey pour bann dimoun ki'n fer, bann zenn marmay, ki fodre fer sir ki nou veye, nou frekantasyon. Nou konnen nou ankor zenn, me selman nou merit fer sir ki nou aprann obeir osi, akoz tou nou aksyon i annan konsekans, e nou pa ti a kontan ki nou osi pas parey sa garson la ki'n al an prizon. In annan pri spesyal pour Daniel Larue, sorti lekol Takamaka Primer. In montre sa tradisyon kreol kot en zenn onm pe bat kannel. Kordinater sa proze, Artist in Residence, Martin Kennedy, i dir ki in apresye ki okour sa progranm, bann etidyan in kapab dekouver pouvwar kominikasyon an servan bann materyo vizyel. I dir ki bann etidyan in kapab dekouver zot talan. They will also have learned some important new skills. For many of them, indeed probably all of them, this was the first time that they had painted with acrylic medium onto stretched canvas. There's another side issue here, which is examinations. Pretty much everybody here who follows IGCSE and A-level courses does so under the auspices of Cambridge in the UK. At IGCSE level, recently, the syllabus has been rather radically changed. And now, children who follow that course have to engage with artists, with local cultural practitioners. It's an absolute must. So one other argument for having such schemes going on in our schools is that it will actually inform better performances and higher examination outcomes at IGCSE and A-level. Desen sa bann etidyan i ekspoze dan Mize Listwar. Minister Ledikasyon in anonse ki laklas P3 ek P4 lekol La Rosière ki baze Mont Fleuri pe fermen tanporerman. Sa desizyon i pran lefe Lendi. Lekol pou reouver Lendi le 16 Out. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki relasyon ant Sesel ek Moris i tre bon e in envit Premye Minis Pravind Jugnauth pour en vizit ofisyel isi pour ranforsi sa lyen bilateral. Prezidan Ramkalawan ti pe koz dan en interview avek Mauritius Broadcasting Corporation, MBC, yer. Dan sa interview, i ti eklersi deklarasyon ki i ti fer dan konferans lapres State House avantyer, kot i ti dir ki Lasanble Nasyonal Sesel i bokou pli sivilize ki Lasanble Nasyonal Moris. Prezidan i dir ki i ti servi en lekspresyon an Kreol pour dir ki bann seans dan Lasanble Nasyonal Moris i bokou pli animen e annan plis aksyon ki dan Lasanble Sesel. En deklarasyon ki'n anmenn bokou komanter par bann Morisyen, sirtou lo rezo sosyal. Nou anmenn ou en ekstre sa interview Prezidan Ramkalawan ki ti pase lo MBC yer. Monsieur le Président Wavel Ramkalawan, comment se porte bann relasyon bilateral ant Maurice ek les Seychelles? Kooperasyon bilateral ant Maurice ek Seychelles mars tre, tre byen. Nou annan en bon relasyon, en bon rapor, ofet, ki'n fini ganny ranforsi apre vizit ofisyel ki mon ti fer Maurice. E mon ankor pe atann ki Premye Minis Pravind Jugnauth vizit Sesel e nou relasyon 100% korek. E petet en pti presizyon lo ou deklarasyon ki pe fer en pe laktyalite dan Maurice, le konteks. Fodre pa ki Morisyen i pran sa an mal. Sa se en lekspresyon Kreol, e seki mon ti pe rod dir, se i tre, tre senp. Ki pour dir, Parlman Maurice, li bokou pli anime, i annan bokou plis aksyon. Nou'n trouve nou menm, nou, bann sitiasyon kot i annan bann konfrontasyon ant Speaker avek bann manm, li bokou pli anime. Se sa, sa lekspresyon ki mon ti pe rod dir dan mon deklarasyon pandan lakonferans de pres. Pena nanryen ki pe ensilte. E dayer, mon pa en dimoun ki pou rantre dan bann zafer entern en pei pour mon fer en komanter direk lo Parlman, oubyen pa, parski sa i en zafer entern. Me senpleman, swit a lakestyon ki zournalis ti'n poz mwan, se ti pour mwan dir ki Parlman Sesel i bokou pli timid ki Parlman a Moris. Nou ariv a lafen nouvel. Mersi pour ki'n swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.